2 gün boloqtun orha orta skolatın anıs kılan öğrenetçilere Ali'nin onda Kiril, bu nedenle sorunları bilginleri. Setenyon ette hürbeki günlerger bolbut pravoy nediyele şertetimen elbaqterähen ıdıllıbıta. Сэтинне он хэттис күнүгөр оскола олоҕор бастыгы класс үөрэнээччилэрэ өксөкү сиэннэрин кэккэтигэр киллэри диэн тэрээһин буолана аспыт. Кырачааннары өксөкү сиэннэрэ буолбуттарынан ис үрэхтэн аҕардалиибит. Setinnion aqsas күнүгэр иһээбили улуһугар ыытыллыбыттар обуй күнүгэр арогуна хэлиэкин кикбоксингга уонна охсаа тиринэр кэлэн күүһүҥҥү каникул кэмигэр бүлүү улуһугар болбут бокса күрэҕэр кыайылаахтары билэттээбит. Үтүөк тимиктери сиспит үөрэнээччилэргэ мактал. Setenyon toxsus günniger. Быйыл саңа пет класстагы киибит онус класстары кытта. Константин Спиридонович Ширяев аатынан этнопедагогия музейигер. Васильева Раиса Алексеевна Лын онна орого ортосколотын директоры ити чаан солбиачтын. Кысылбайкова Татьяна Гавриловна Лын. Кэсети болан аспыт. Бу кэсети инники кэскилге тухалыммыта чолккайбит. Саңа анаммыт баһатыйдырга аҕарда, бастыгы класстарга Прокопьева Ванесса, 2 класстарга Петров Кирилл, 3 класстарга Яковлева Алина, онна Антонов Богдан, 4 класстарга Колесов Алгыста. Сетинни хүрбәүскін өртөрөппүттерге анаанис жылы органы үлэһиттери кэлэн тухалаах лекцияны ааҕан барбыттар. Бүтүн дойдута психология күнүн биһиги осколабытыр Айталина Капитоновна Антонова ыытта. Неделя устата перемена кэмигэр үөрүүлээх онньуулар болулар. Онна баҕа санаа забора толорулунна. Аагас эрэр төлөпүөнүгэр тэрээһин быһытынан оҕолор санааларын, этиилерин, хомолтолорун суруйан уктулар. Ики кырачаан бастыгы класстар бут класс салыячыларын Алена Михайловналын оргун хэлеген модельный библиотекатыгыр сырытпалар. Жанна Семеновна барагытын биһиги библиотекаптыгар ылжыттан диэн ыҥырар. 4 класс орхотагы ФАПКа электронный табақ бортутун туһунан лекцияны иһиттилэр, уонна плакаттары уруһуйдаатылар. Барагытыгар доробияны жолу бағарабыт. Аныгыс биэлиги көрсөкка далы. Хэйгини кытта бииргэ болулар Георгий Романович Кардашевскай аатынан онус 5 класс өөрнээччилэрэ.